Nabi ku nyerah oleh mikir. Pokoknya kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, Nabi harus hijrah. Tapi Nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau enggak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono Allah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok. Napa jenenge? Zira usatin, cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakno lah cara saniki asal dipasang. Karena itu tadi. Ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati wis iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikane diceluk, sapimu lapor aku. Jare kan ang kerjakno ngene lha kok roh. Lah kodo aku sapimu. Ya ape dirungono. Sapi tak kelajaran kok pirsa. Sapimu sing piye gitu. Majikane akhir ngerti. Berarti sapi mulon mau sowan Kanjeng Nabi. Wis ra kena. Makanya ini ben mulane sampean ngaji, sunah rasul ya sunah rasul, tapi kita kabeh ora ukurane, ana sing khosoes sing kita gak mungkin niru. Mulane kita tak takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah ge hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham bos ya, jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah untuk maksud itu. Yang lain kan ngaji bener nang, nggak rasa kecangkeman, orang alim semenang. Kini sing alim apa ngomong mikir, kalau sing alim ngomong pelan. Bingung merasa orang saiki, beruang kok komen doa, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci tak kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong kene ra iso. Paham ta maksudnya? Yo ngono, ila yaumil qiyamah hukum ngono. Ane pangerannya, angker ditakoki ya wes semua. Jari saya Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, Inna wa yahkumu mayurid. Nah, Allah gaya hukum terserah senti kersane. Ra usah takono 5, kenapa? Yo wes pokoke pangeran ngendikan kono yo. Wes terserah wong pangeran sing ngersano. Kira usah takono apa? 5, kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darah pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saya kira mangan pitik halal lah haram. Pitik ayam halal. Saya kira daging pitik materinya apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab pak. Yang bebas modern tuyan kodok. Lagi mangan pitik materinya rako. Kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola dadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haramnya gampang kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana do rai suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya serang. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu mayurid. Allah itu memberi hukum terserah sing dikersano.
masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau samina wa atona. Jadi ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa atona. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum ya kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Ngana wedok kok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ini karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang musuh emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur betul. Ini goblok Gus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Wong lelaki sama perempuan aja kalau kelaminnya wes. Beda kok ini bedanya wae ora. Lah saya takut apa bedanya lelaki dan ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok Gus bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula takut. Lha yo cuma menjaluk duit mbok opo wae. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Kula pondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit mbok opo wae. Lho wong kok ora gunane duit. Iku ora bodoh. Duit sira gunane opo? Yo akeh. Mulane kan dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora gunane duit. Mestinya bahasa bloke lali to tong wingi tak kirimi ngono. Jadi anak kita yang tersangka lho kowe lali. Aja kok takok, "Duwe mbok apa?" Wah ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya kula suwun nggih pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu qiyas, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus buat fikih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun wah, tempat kafir, terima kafir aja. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktinya Asia dirabi. Oh, rokok. Paham ya? Ora oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darane oleh dirabi wong kafir aja? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tawono kejadian ngene, paham ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham mesti ku awas kuwi. Wah kan sing pantes ra paham ndek perkara niku. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam.
Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem. Hukum yo hukum, pakai atu airnya yo ben pakai atu. Ini penting kalau terangkan, itu saat ini wadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas gitu, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah yang pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhen ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 17 tahun, anaknya umur 18. Kan dicek pantas podo-podo dirapi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak rapi bapak, guru agama. Sendiri itu senang ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipeduk ibu ese. Ibu itu umurnya kacek sidik, 32 luwih ayu. Lho pas metuki mergawe nglamar bareng ayu. Mugi kalian jenengan atau seperti. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rapi anake rapi. Ibu. Tujuh ono sarap ngoten. Sing ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu Pak iku ape nglamar aku kok rapi sampean. Nduk kejek enom gampang payu. Ya penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis di anak wedok. Ruhin rapi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerapi anak tirinya? Enggak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda cara pokok hukum atau gimana? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anaknya. Neraka selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran terus kowe ngomong hukum malah nabrak ndi. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung, menyang roh ya tapi malah penak ora roh malah pede. Lo gila debat ngoten. Apa sih Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Uang kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi uang mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti ke sombong wong ora roh. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuatu Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter aja dia takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah Abu Nawas kita orang bodoh. Wah gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah saya bingung ngeracik konsep.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi padu ini dekne ra iso apa? Ra iso pidato terkenal. Gunawan ora iso pidato.